Ia, ma le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai foi i le tatou atunuu, le aumaimoa faapea foi le au faafofoga ua mafai ona toe faatasi mai i le isi lenei sooga o le tatou polokalame o lo o faasolo nei o Lavasiga o lenei aso. Malo le folau, malo foi le taupati i lenei aso i tiute ma faiva feagai ai le tatou atunuu e le gata i totonu o Samoa nei, ia ae o fea lava o le tafa o le lalolagi o lo o e faatasi mai ai, tulituliloa mataupu o lo o talanoaina a o agai atu le tatou atunuu i le faiga filifiliga i le vaiaso fou i le aso 29 o le masina nei o Aokuso 2025. Ia faafetai o lea foi ua maua le avanoa, le avanoa taua e le aumaua ma le Taitaifono, o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, FAST, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, e faaauau atu le ma talanoaga ma le faasoa i le tele o nisi o mataupu a o agai atu le tatou atunuu i le faiga palota i le vaiaso fou. Ia, talofa, faamalo le soifua i lau Susuga Laauli a le Malietoa i lenei foi aso fou. Malo, malo le lagi e mama i lau tofa Apulu. Ia, faatalofa atu foi i le maimoa mai o si o tatou atunuu i lenei foi vaega o lenei aso fou. Malo le folau, malo le soifua manuia. E i ai lava le agaga maualuga o lo o manuia mea uma i si o tatou atunuu nei, aemaise foi atunuu mamao. Malo le soifua. Ia tau fai faamalo. Lagi e mama. Ua tele lava lou tuatuagia, a o lea ou te vaai atu o lea e te manuia i lenei taeao ua ta feiloai ai foi. Faafetai, faafetai. O le aso, o le aso o le, po o se aso faapitoa foi lenei mo le Vaega Faaupufai. O lea e maua atu o le aso, o le aso lea o le anapogi a le FAST, le Vaega Faaupufai. Ia, o le tulaga masani lava, talu lava ona tatou faavae mai, amata le tatou aiga, ia o i lava, aso Gafua uma, aso Faraile, le aso anapogi, fono tatalo le aso Lulu. Ia, o lo o faasolo pea, o le aso la o le tatou aso foi faatoa tatala le aso o le ta o le 1 nei le aoauli. A o faamoemoega masani lava o le mataituina talotaloga, ia aemaise foi le anapogi ina ia manuia faiva e le gata i si o tatou atunuu, ia a o le tapuaiga a Samoa, faiva alofilima po o Samoa nei po o atunuu mamao. Malo, malo le faatofalaiga i lau Afioga, faapea foi le Vaega Faaupufai. A o le taimi foi na agai atu ai le faalauiloa a le Vaega Faaupufai i le Puleono, ia faapea foi Tumua nei, o se tasi o mataupu lea sa faalauiloa foi, o le faamai lea ua tulai mai i le tatou atunuu, lea o lo o faafeagai i le taimi lenei o le fiva o ponaivi vaeatu le faafofoga a le atunuu. A o lea e maua i le taeao nei, o lea foi o lo o faaauau pea le fesoasoani a le Vaega Faaupufai mo aiga sa aafia latou alo ma fanau i le maimau foi le soifua i lea faamai ua tulai mai. Ia, e le i tuumamaina ina ua maua le tala ua siitia le fuainumera o e ua aafia. A o le taimi tonu lena o lea e faagasolo ia tatou faalauiloa. Na manatu ai, o se faiga lelei e faaaoga o le tatou feiloaiga ma le pule mamalu a alii ma faipule ma itumalo e ave ai se feau laveai, atoa ai foi ma se feau e matimati ai le tulaga o le faaitiitia o le pipisi o le faamai. Lea lava la na fai ai foi nai semina laiti sa faaaoga ai alii fomai i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Ia ma le tulaga o le aveina lea o ni meaalofa mo i latou ua maliliu. Ia, o le taeao nei foi, ia lea na susu mai ai si tinā mai Alamagoto i lona alo 13 tausaga, Laneselota lona suafa, ia, ma faaoo i ai ia tulaga o fesoasoani, sina tino i tupe e fesoasoani mo mea sa fai ai le fale lauasiga, ia o tainamu ma vailaau tapenamu, ma fai mai e toatolu toafa si ana fanau. Faamoemoe lava ia ina ia faia le faaauauina o le puipuia, lea la sa fai i le taeao nei. Ae sa faapena foi isi tamaiti e toatolu, lea foi na maliliu muamua. Ia, o lea la e faapea e toaono i isi alo lea na foai nei le meaalofa nei i le taeao. A o le faamoemoe, ia, o lo o i ai pea le talitonuga e le o se isi lava itu, a o le feau faamanatu, le feau puipuia, ia ma le feau timai ina ia fai le auala e aua ne i toe pepesi tele. O itumalo uma lava la na tatou taamilo ai a o pepesi le faamai, tatou amata mai 5,000, e tatou te oo mai le atu Aleipata ma le Anoamaa e faapea ua ova atu ma le 10,000. Ia, e le i toe maua se fuainumera i le taimi lenei. Ae o le manulauti lava ia, na tatou o ma ave uma tainamu, o faasunamu ma spray tapenamu. I itumalo uma lava nei, na tatou faagasolo ai. Amata atu i Aana, Aana 4. Aana 4, Amata atu i Aana 4, Soo ma Samatau. Milo atu loa i Falelatai ma Samatau, Lefaga ma Faleaseela, Safata atoa, Siumu, ia faasolo atu i le atu Falealili, Aleipata, Anoamaa, toe tau mai lano Vaimauga. Ia lea na sopolia uma lava. Tulaga o fesoasoani, mai laau tapenamu, tainamu, ia ma tulinamu. O le faamoemoe lava ia, ia taumafai e maua se fesoasoani. Agai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, tulaga i Pulenuu ma latou e faamama tafa o aai, ia ma tulaga o tafa fale ma mea uma. Aemaise la le soifua maloloina le public health. So e tele ma anoanoai le mea e tatau ona faatulaga pea. Te le iloa se i toe fai se ta polokalame mulimuli taeao, ona ta iloa lea o le latest o le tali po o fea ua oo i ai le faamai. Ae o le tamaitiiti mulimuli lea, le alo lea na mulimuli nei, lea na tatou fai meaalofa i ai nei taeao. So lona ono lea le na gata. O le lona ono lea, tamaitiiti mulimuli lea lea na maliu nei. Ia talosia ia gata ai i, aemaise foi pe avatu i faaaliga a le fomai i lenei vaiaso i luga o le televise, Tagaloa lea o lo o gafa ma le vaaiga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, faapea o lo o vaai atonu e oo atu i lea vaiaso ua amata ona tifa i lalo le aofai o le tatou atunuu. So talosia ia. Talosia. Ae a foi mai le anavatau a le Vaega Faaupufai, lea ua faalauiloa, pe o le tasi lea o vaega o lea o lo o mamafa i ai o le soifua maloloina. Amata mai totonu o aiga lea o lo o i ai le faaupuga lea o le mai le toala fanau, o le taimi lea ua afuafua le mai o le tina, afuafua foi le tuputupuae o le tamaitiiti i totonu o le laualo o le tina, ma faasolo mai seia matua e tau lava i le taimi o le tuugamau, mai le toala fanau i le tuugamau. O lona uiga e tele ia o le silasila a le Vaega Faaupufai i le faatauaina o le soifua maloloina o le tatou atunuu. A e matau lelei Apulu i le faataatiaga o le faamoemoe lea, tutusa lelei ia ma le faataatiaga o le faamoemoe o le miliona tala poloketi i le nofoaiga le la uma. O le tatou poloketi lea mai le toala fanau i le tuugamau, o le poloketi lena o le nofoaiga lenei. Aisea? Ua agai uma i le tausiga mai le tamaitiiti e le i fanau mai, e oo i lona matua seia afu lona soifua ma valaau i ai le Atua. Mai le fanau i le tuugamau, o le faasaoga lena, ma o le faalautelega lena. I le matau e tatau ona fai, tama, tina, aiga fou, faatoa amata, po o aiga ua amata ua maua tamaiti, ave sao le faamanuiaga i le amataga o le mu'amu'a o le soifua o le tamaitiiti pepe. Ioe, lea tatou te o ai e tapena le mea lena. E 3 tausaga ifo le matua o le pepe fou lea. E 3,800 lana tupe e maua. Ua fai ona tui puipui, ua tapena lona soifua maloloina, ua taumafa i meaai tatau, ua tapena lona ola soifua maloloina lelei. O le a le mafuaaga o le mea lena? Lea ua tatou fautua i matua, taimi o le maitaga, ia vaai foi lona soifua maloloina. Aua o meaai e taumafa e le tina i le taimi lena, o meaai foi na e taumafa e le pepe lea. O le tatou faamuamua i le taimi lenei, o le mea tonu lava lea e tupu, faamai le pipisi, non-communicable diseases. Se i tatou toe fuli laitiiti lava le mea ia tatou ma le augatupulaga lea ua tatou alu ai. Ua mea o tupu, mai fatu, mai suka, toto maualuga, mai puta, mai ate, ma mai uma o lea ua tatou maua, ona la o le mea lenei o taumafa. E la ua tatou taumafai nei toe amata, amata mai la i alo ma fanau e le i fananau mai. E la ua alu ai le ugaiina lea, a fanau, 9 masina i totonu o le manava o le tina, tausi le soifua maloloina, vaai fua ana vai, vaai fua le fomai, tala fua ana vai pe a manaomia. Mai le taimi o la e maitaga le tinā. O le faamoemoe lena, ia saogalemu le tinā, i soifua maloloina le pepe. Uma au fanau tuueseese, maua lana $200 e alu e tapena ai le pepe fanau. Tapena i ina tui puipui, tapena i ina le savali i le aoga. 3 tausaga, 3 tausaga o le matua o le pepe, tausi, tausi le tamaitiiti mai le 9 masina, e le i fanau mai, i le 3 tausaga. Mai le 9 masina e le i fanau mai, vaai fua le fomai, vaai fua vai. Fanau mai, 3 tausaga e toe vaai ai, e maua lana $100 i masina uma o le 3 tausaga, 3600, tuu ia ma le $200 o lana pepa fanau, 3800. Maea mai i ina savali i le aoga faataitai, e le totogia se pili i le aoga faataitai, totogi e le Malo faiaoga, toe fafaga fua le tamaitiiti lea. Uma le tamaitiiti na savali i le primary, secondary ma le kolisi, e faaauau lava faamanuiaga na. Leai se pili e totogia, totogi faiaoga, taumafa fua. Savali le tamaitiiti agai i le Universite, savali i aoga maualuluga, o le mea lava lea e tasi, lea lava e faaauau le totogiina, o lea e cover uma e le tatou Fono Faavae. Uma ua qualify mai i aoga, lea ua tapena isi faamanuiaga. Siitia lona totogi amata se galuega sa sue lana galuega. Mai le $3.75 le $4 lea i ai nei i le $6 i le itula. A fia fai ni ana pisinisi, ua tapena vaegatupe lea ua available ai le tai 50 miliona. O pisinisi faatoa amata. Sau e apply ma amata lona olaga. Tapena fuafuaga a le Development Bank, 50 miliona e apply ai tulaga o le amataga o lona ola. Tapena tulaga o le aufaifaatoaga pe a ta filifili le tamaitiiti a le faifaatoaga ma faigafaiva. E i ai le 50 miliona mo lena foi tulaga ese mai i le 2 miliona lea e ave e tapena ai itumalo. Tapena tulaga mo i latou e fai mea taulima, elei, tautaliga, for export, tapena i le tulaga lena. Lea foi ua faamoemoe e tapena le isi 50 miliona e ave i le Housing Corporation. Mo fale o. Mo fale o tamaiti faatoa graduate mai. Ulugalii talavou. Ulugalii fou faatoa graduate mai. Tasi lena fautuaga lea na aumai foi i sisi o tatou road show. O se mea e ave, a faapea lea ua ave i o i le le Development Bank, a o le housing, le isi corporation a le Malo, sili na susulu i ai tamaiti new graduates, ulugalii fou faatoa uma mai, e aumai e faata, e amata ai latou aiga. Le mea lena lea ua fuafua. Ia, e faasolo la le olaga pe fai pisinisi pe faigaluega. Lea ua cover penefiti mo latou. A oo loa la ina faasolo loa ina matua, e amata atu i le 60 tausaga, ona e tilotilo e tali foi au faamanuiaga. Faamanuiaga muamua, vaai fua lau fomai, ia, tala fua au vai. E oo loa ua e reach le 65 years old, ia ona e iloa loa lea, ua e officially pension. Faatoa amata loa la ina maua le penisione le. Lea ua tilotilo le tatou faigamalo e sui le mea lea o le o le pension age from 55 to 65. Le taimi e litaea ai le tausaga e litaea ai le tagata, mai le 55 i le 65. Aisea? E tele tatou tagata e lelei mafaufau la foi malolosi, tusa pe 55 a la e malolosi. O lona uiga toso le isi 10 tausaga e faaaoga aemaise lava la faiaoga o tamaitai tausimai, soifua. Ia, e i ai foi ia le alii leoleo e lava le latou malosi foi i mea faapea. O le faamoemoe la lena, ia aua ne i toe vave malolo tatou tagata. E continue, e continuous le latou, continue le latou tautua, mm. E continue foi le latou faamanuiaga. Ia, ma o le tulaga la lena, a oo loa la le tagata i le 65 tausaga, tala lau $300 i le masina. Tai lua vaiaso ma tala, se i 150 i le, I le lua vaiaso. I le lua vaiaso. Faasolo le tulaga o le oo le tagata i le 70 tausaga, tala le $500. Ua sii i luga le 500. Tai $250 i le lua vaiaso. Ia, tatou faasolo mai ia i latou e i ai ia aafiaga tumau. Lea sa tatou atu i totonu e leai ma se mea na faia i ai. Tatou atu loa tapena le $100, lea la sii i le $100, lea la sii le $100 i le $300. Vaai fua lana fomai, tala fua ana vai, tietie fua i vaa o le Malo. O le itu lea Mea sili ua oo i lau saunoaga, pe na ou matauina e tai pei o faalauiloa sa fai lata mai nei lava, o magiagi lea sa fai le isi faalauiloa. E fai lava si toatele o isi nuu e 120, o isi e 200. E fai lava sina toatele o i latou nei e i ai manaoga tumau o le soifua. O lona uiga o se vaega taua tele o le tatou atunuu. Ae silasila nei i le tuufaatasiga o le tupe e maua e le itumalo e ese mai mai le 2 miliona lea e ave i le tausaga. Manatua 2 miliona lea e ave i le tausaga, 10 miliona i le 5 tausaga. 5 tausaga. A faapea la e 100 ia tagata i ai manaoga tumau, o le 100 foi lena o le tai 300 lea e ave i ai. I le masina. I le masina. Tuu le tausaga, tuu le 5 tausaga, o le tele lena o le tupe la e alu sao ai i lima o latou. I le itumalo lea. I le itumalo lava ia. E ese mai le 10 miliona lea. Ese mai le 10 miliona. Mo le atinae. Faapena foi la le tupe o le penisione. Ese mai lava ia direct benefit na, e o sao ai lau penisione, toe o sao i manaoga tumau. Ese mai le 10 miliona, lea foi maua mai foi e latou faamanuiaga mai le tatou poloketi miliona. Toe foi i le itu lea o le soifua maloloina lau Susuga Laaulialemalietoa, o lea sa ta talanoa i le tulaga lea o le amataga mai o le tausiga o le soifua maloloina o le tamaitiiti a o laitiiti. O lea e silafia e le tatou atunuu le tulaga faigata lea o lo o i ai le faafitauli tele o le soifua maloloina i gasegase ia na e taua o NCDs, mafua mai i le soona taumafa, ua le lava le faamalositino, ua le gaoioi ma tulaga faapea. A o lea ou te vaai atu, tai pei foi la o le vaaiga o le dengue, masalo sa tatau foi ona vaai ai le misela, lea na maumau ai le soifua o le tatou. E tele lava la le mea e mafai ona faataunuuina e fono faavae nei i le vaaiga o itumalo, i le vaaiga la o tulaga faapea. Afai e tuiga, e tatau ona uunai atu, afai le fainugavai, e tele le, afai le tausiga o meaai a tamaiti i totonu o aoga ia la taumafai nei e amata, meaai soifua maloloina lelei, e tele lava la le mea e mafai ona tuufaatasia ma faamaopoopo e fono faavae. A foi o le afuafu atoa lena o le faamoemoe, o le fono faavae. Muamua, na o le pulenuu ma le sui tina sa fai ma fofoga o le Malo i le nuu. Sootaga na o le Malo. Sootaga na o le Malo i le nuu. O le taimi lenei, ua fono faavae. O le ofisa o le Malo lea ua tu i totonu o le itumalo. Itumalo. Tu ai ma le faipule Taitaifono, ma lana 14 o lana aufono. Lea ua faaopoopo atu ma pulenuu, faaopoopo atu ma le toatolu o le aufaigaluega. E lalata le 30 le aufaigaluega a le Malo, o lea ua i totonu o le itumalo. O le latou matafaioi la lea a pulu ua tatou o e fai, o le puipuiga i vaega uma o le atunuu. Ta talanoa le soifua maloloina. O le tiute lea la fai e le fono faavae, o le o e vaai uma le tausiga o le soifua maloloina. O lea la fafaga fua uma tamaiti. Mai le aoga amata, sau i primary, sau i secondary, sau i kolisi, tau i le university. O ai e o e fafaga whanau o le itumalo? O le fono faavae ma le itumalo atoa. We are giving back the responsibility ia latou e omai e galulue le faigapaaga faatasi ma le Malo. Lea ua avatu e le Malo le 2 miliona i le tausaga. Ia. La ua i le tupe e fai ai. Ioe, o e tapena lelei, canteen lelei e tamaiti. O ifo la tinā ma tagata o le nuu e O ifo uma matua ia e i ai whanau i i. O mafutaga Old Pupil Association a aoga ia. O le komiti aoga. Aua e leai se, e leai se aoga, e leai se komiti o aoga. Tofua ma le komiti o aoga. Ma le fono faavae. Ia na omai loa lea talanoa. O ai e faia le manuia o latou whanau ma le itumalo? O tatou. We have to do it. It is our collective responsibility. O lea ua fai le tiute a le Malo. O le a le tiute a le Malo? Avatu le 2 miliona. O le a la le tiute a tatou fai? Tatou o mai loa e faatino. O tautala au ia i lou itumalo, o le mea lena lea la fai. O matou o le matou kolisi i le Alofi Ae lua, tolu o matou aoga, aoga Aopo, aoga le Tui, aoga le Tasi. O le mea lena lea la tapena. O te matuai tapena lelei faleai ma umukuka e kuka ai matou meaai. Ma omai uma tinā e tau fai koko, le esi koko mea fualaau, fualaau taumafa mata, fualaau faisua. E auai uma mai e tapena ai le umukuka lea. Ma taumamafa ai ma faiaoga i meaai soifua maloloina lelei. Lona uiga o le isi vaega lena i lou te mafaufau, o le, pei o la o le isi vaega lea o se mataupu E aoaoina ai, ia o le recipe la lea o le kuka lea, o meaai lelei e aoga mo le tatou tino. E le gata la e aoaoina ai le fanau, a o matua foi la lea la o te faatino le tulaga lea. A e silasila nei Apulu i le mea ua leva ona taualaga ai le health, o la e i ai uma ata meaai faatupu tino. E te manatua posters na, o mea e maua ai le masoa, o mea e maua ai le vaitamini A, E, I, A. Puipuiga o le tino. Ua uma ona i ai. Peitai, e le o oo le feau i tua. E le o lelei le faatinoga ma E le o lelei le talaiga i le feau. O le mea lea la fai, e matuai omai lava le soifua maloloina i itumalo uma e faatino le talaiga o meaai taumafa tatau nei e tatau ona fai ai meaai a tamaiti. Meaai nei ma tatou sosolo, e amata mai fanau, ae sosolo mai ai totonu o tatou aiga ma mea. O le itu sili lena na faataua. Ma le mea la lea i le puipuiga, pe a tatou o i le mau faavae, sili le puipuia nai lo le tau togafitia. Ia lea la tatou te vaai i le taimi lenei, le a le mea ua tupu? Ua feoti laiti le tupulaga ma matua sao sinasina, ona lea? Mai fatu. Mai fatu, mai suka, mai gugu, mai puta, mai ate, tulou lava. Ma le tele o faamai eseese, ona o le taumafa. Le a le mea lea ua tupu nei? Ua fanau le masini faamama toto i Samoa. Lea la ua tupu nei, ua uma le tasi e Apia, a la ua tupu Savaii. Fai Savaii. O le a le auala tatou te tineia ai le mea lea? Amata mai i totonu. Amata mai la i i. Ina ia aua ne i toe toatele ni tagata e o i luga o le masini lea. Tutusa lelei ma le foia o le mataupu lea, o le taofi o sauaga mataga i totonu o aiga. Because this is all part o le process e fai o taumafa, e fai o le taofia o sauaga, puipuiga i laau faasaina, aoaoga i mea eseese, ma le tulaga e manuia ai le itumalo i so o se vaega e momoli le Fono Faavae. O le faafofoga mai le atunuu la e molimau, o mea ia e le i i ai muamua. E le i leva tele na tulai mai le tulaga lea o soifua maloloina lea ua faaletonu, afaina ai le malosiaga o le tautuaina o le tatou atunuu i le tulaga o le tamaoaiga, o galuega a le Malo, e faapea foi aiga. A maliu se tasi o lo o taitaia le aiga, maliu talavou, tele ia o le afaina pei ona e silafia. A lea e foliga mai o mea le i leva tele na tulai mai totonu o le tatou atunuu, e oo i sauaga. A lea la la taumafai nei la le Vaega Faaupufai e tusa o lana anavatau ina ia faafetaia ia ma foia faafitauli ia. O le fatu lea o le ugaiina o mea lelei uma i le itumalo. O le Fono Faavae, e avatu uma ia gaoioiga i lea faafitauli ma lea faafitauli ma lea faafitauli, i lea atinae ma lea atinae ma lea atinae, ma lea taunuuga manuia i lea taunuuga manuia. O le Fono Faavae. A e silasila nei i le lautele o le mea lea ua tatou tosoa atu, ua o ifo tagata e ifo le fuiniu i le lapalapa. O ai, o ai e sau e toe faatalitali e o atu le Malo e faatino mea ia o tui puipui ma mea uma pe a faapea e tofu le itumalo ma le latou health centre? O ai e toe o atu e toe fai pepe ma mea uma pe a faapea e leai se itumalo ua leai se latou tama fanau a le tausi mai e fomai? Faiaoga, loia. E faiaoga, pe loia. O ifo la ia o latou na, e i ai o latou spare time, fai e latou clinic. O au ia na fai lau clinic last week. Ou te haeina le fomai i masina uma, e o atu e vaai, siaki le suka, fai le tui, siaki mata, siaki taliga, faainu vai, tulou lava. O lea ua mafai na fai, ua i ai le fono faavae, ua i ai le tupe e totogi ai le tagata lea e alu atu e fai lana clinic. A o tulaga uma lava ia, e tatau ona faamautu lelei. Fai lava le tapoti i totonu o le fono faavae, tuu ai Vaimanava, Vaimanua, o a uma mea tutupu, o la i ai. Se i vanaga se mea tuga tele ua siitai. Saili le fomai. Na momoli mai lea. A o tatou mea masani, tiga le nifo, tiga le manava, mata isu gutu, o le a lava? Pe o na se mea, po o le a, se i vanaga se mea ua tuga, na momoli mai lea. A lea ua tatou faalaitiitia le galuega faatino. So le ua agai i le puipuiga, o le puipuiga. O le puipuiga masani. O le mea lena sa tatou sau ai. Ae silasila nei i tatou Komiti Tumama i aso ia. Ia, o le foma, ia, o le taimi Sa lalamua ai le Fono Aoao Tina. Sa laalamua ai le Komiti a Tina. Ia fea na le taimi lenei. Te i au muli au uma atu nā mea. A o i ina, sa mautu ai le faavae. O le saofaiga lea ma le nuu lea o tamaitai. O saofaiga a tina. E iloa e latou a latou matafaioi faatino ma mea. Ia, o le taimi la lenei, o lea ua toe faasolo atu. E leai se masalosalo ua uma ona iloa e le faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, la latou role e fai i totonu o nuu ma afioaga. Silafia foi e le pule mamalu a alii ma faipule, la latou foi role e fai ai foi a latou fuafuaga mo latou lava i totonu o le itumalo. A o le mea taua, o le taunuu i le taunuuga lelei. Soifua maloloina le nuu. Lelei aoaoga a tama fanau o le nuu. A lelei aoaoga, maua atinae fou, maua galuega fou, maua le tamaoaiga fou, ola fiafia tagata. Ona alo lea apu, e continue i le isi augatupulaga, i le isi augatupulaga, Cycle i le isi augatupulaga. O le faamoemoe la lena o le tatou poloketi, mai le toala fanau i le tuugavana. O le ala, lea la tatou tapena 70 tausaga le tausiga o le tamaitiiti lea. Mai e le i fanau mai, i le 70 tausaga e oo ai ua maua lana $500 i masina uma. Faasilasila, i le olaga atoa, o lea la maua lana $500 i le masina. As long as he live, as long as he, tusa lava ia soifua. Pau lava le mea ia soifua. Soifua $500 i le masina. Lana tupe maua. Le tausiga lena na amata mai le manava o le tina e vaai fua le fomai a le tina ma tala fua ana vai. Vaai silasila la oe i le mamao o le mea lea e toso i ai le faamanuiaga. Ia e pei ona fai atu, ia, e le taea foi leaga o lea lava e alalaga mai isi e faasese le mau. Na o nei ia, e uma loa le tupe lea e tuu atu i le lima, faatau le mea nei, uma nei. Faatasi lava le tausaga. Tasi lava le tausaga. A o le faamoemoe, e fua mai pea, ma fua mai pea, ma fanafanau faamanuiaga. E le laitiiti, aua o le iuga o le isi mea lelei e fanau mai ai isi mea lelei e tele. O le taunuuga, o le successful, o le aoaoga e tupuga mai ai faamanuiaga ma mea tele i totonu o le aiga manuia. Aiga manuia, aiga fiafia, aiga tamaoaiga. Ma o le taunuuga lena o le faamoemoe lena o le tatou poloketi. So o se nofoaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e fai poloketi tupito. Lea ua uma ona tapena le tatou poloketi miliona, 4 miliona, o lea toe tapue, lea la 2 miliona. 10 miliona le nofoaiga. Lea la ua amata le isi poloketi o le nofoaiga fou lea la ave. O le a? O aiga. Poloketi muamua o le itumalo atoa ma le Samoa Manuia. Taimi lenei, lea ua tatou mai sao loa, tatou focus i le amataga Totonu o le aiga. O le mata o le vai. Matua ma le fanau. Matua ma le fanau. Faafetai o lea ua faafofoga le atunuu, ou te iloa foi la na maimoa ma silasila i le taimi o faagasolo ia faalauiloa. Ou te iloa foi la ua silafia i le tulaga lautele ia le anavatau a le Vaega Faaupufai. O lea foi ua faalauiloa anavatau a isi Vaega Faaupufai, 2 pe 3. Ae o le fesili la lau Afioga i le Taitai ma le Taitaifono foi i le Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le faatupega. Aua a matau atu e lea ua sii i le 2 miliona, 5 tausaga, fai si tele o le tupe. O le a le, po o lea matau atu i isi Vaega Faaupufai ma latou anavatau, pe na ona tau mai o tupe lea la alu, ae o le faatupega la e le o manino mai. E mafai ona e faamaninoa le itu lea lau susuga i le Laaulialemalietoa? O le mataitu mo le tatou Vaega Faaupufai i le tatou vaai i le faatupulaia o le tamaoaiga, talu le tatou poloketi miliona, o le tele ia o le laasaga e maua ai le fesoasoani i le faatupeina o tatou mea uma ia ua fofola. O le siitiaga o le tamaoaiga, alu i lalo aitalafu, tele tatou tupe faaleoleo, e tele le avanoa e maua mai ai tupe fou i totonu i ina, faatupe uma ai le tatou mea lea ua tatou talanoa ai. 750 miliona i le 5 tausaga. Mea faaopoopo. Aafia ai ma le tatou poloketi miliona. 750 miliona lea tatou te faamoemoe e maua mai i le tupu o le tamaoaiga o le atunuu. Alu i lalo tatou aitalafu ma fai a tatou tupe faaleoleo. I tulaga lava na, i mea lea i o tatou lima i le taimi lenei. Tatou GDP, tatou paketi, tatou tiute, tatou oloa lea e maua lafoga, i le mea lea e fai lava i le taimi lenei le tatou Malo. A o tupe fou la ia ua tatou fuafua i ai, e ese foi le laasaga o lea ua tatou fuafua i ai. E pei ona fai atu i tupe fou, taamata mai le tatou kasa kaponi lea e ta te vevesi ai lava ma faamalamalama le atunuu. Pe fou le mea lena, pe o le mea ua leva ona i ai ae le i faapisa atu. Ua leva ona i ai. Na ou tulai mai loa i le 2006. O le taimi lea ua ou amata ona ou Sui Fofoga Fetalai, ae afua mai loa le lipoti lea. O le lipoti, lipoti lea Apulu. Lipoti lea na tapena e le National Forest Inventory. Na tapena e le Malo Iapani. Le 2010 i le 2014, na tapena mai le lipoti lea. O le lipoti lea na faamaupine ai le tele o le kaponi lea e fau e Samoa mo le ea. E ala i tatou togavao ma mea uma o le atunuu e maua mai le kasa kaponi lelei, lea e luai mai e laau uma i vao matua uma o Samoa, o lea e luai alu agai i luga o le ozone, o le vateatea lea e tatou te talanoa ai, ozone level area, afuafu. Lea ua faatupulaia ai nei le faaletonu ona o oloa gaosi a isi atunuu e aafia ai foi ma tatou. O le lipoti la lea, ua leva ona taatia. Ma e na ou tau loa i ai, o ou agai loa e saili le auala e tapena ai, po o le a le mea lea e mafua ai na tatou le faia le mea lea. Peitai, ua ou fiu e saili le mafuaaga. E tasi lava le tali a le Matagaluega foi lena taimi, e le mafai ona fai. Fai atu, le a mea lea na le mafai ona fai? Ona fai mai e leai ni Tulafono e mafai ona tatou faia le faamauaina o tatou seleni mai le mataupu lenei. Faatoa la le mea ua le mafai ona fai Tulafono. Ae fai mai se i faataatia se i ave i luma o le Kapeneta. Na ou alu loa la vaai le sa avea foi ma Minisita i lena taimi. Ina ua ou oo mai i le taimi ua ou Minisita i le 2016. O i ina na amata ai ona ou toe uunaia le poloketi lea. Ia e avatu, e le finagalo le sa avea ma Minisita i lena taimi e fai le poloketi. Ioe, ona o le faaupuga foi lea faapea, o tatou, o atunuu lea tatou te provide ina ia le kasa lelei, a o lea la tatou o ave i atunuu o lo o latou faaleagaina le ea. Faatamaia le ea. The polluters, these are the people that pollutes the air. Ina pe foliga la tatou lagolagoina le Ioe, faaleagaina pe faafoliga faapea le lagona o le Matagaluega. E na ou fai atu lea i ai, e le logo malie le mea lea o lea e provide e Samoa le ea lelei. Le ea lelei, ave i luga o le ea. O lea tatou te talitonu e tatau ona maua le tatou tupe i le mea lena, ae tatou te le o e claim le tupe lea. Ae sau le faamatalaga mulimuli, fai mai, e taatia i faapea se i ai se taimi. Ou te le i nofonofo ai Apulu na ou alu loa au ia tapena loa le faamoemoe, leaga e tetele eleele o lou itumalo. O le lipoti lea Apulu, e 45 miliona tane le ea lea ia Samoa atoa, o le e luai i luga, tulou lava, o le faamamulu, release. Loiga o le ea lelei a Samoa lea atu O le ea lelei a Samoa lea alu ma faamama ai le ea lea i luga o le ozone level. Le faaleaga mai atunuu ia i fafo. Le faaleaga mai atunuu i fafo. O atunuu uma la ia i fafo, e omai e faatau ni credits. O credits ia, o credits a tatou, e 45 miliona tane. E tatau la ona maua se tupe a Samoa i mea uma ia. Le le o mafai ona tatou faia. Na ou agai lava i le Matagaluega ma ave le talosaga a lou itumalo. Ina ua uma ona ou alu, ua uma ona fua eleele o lou itumalo. Ma calculate mai le matou credit o lea e maua i totonu o le 40 miliona tane lea. Ua ou manao loa au ia ou te le faatali, afai la o lea e musu le Minisita sa i ai. O le a ou alu loa au ia tapena mo lou itumalo, afai e sao i maau, ona maua loa laia, ua maua uma le faamanuiaga i isi itumalo, la e latou te finagalo latou, e claim a latou eleele. E claim a latou kasa. Ia, ua uma la ona fai lau faamoemoe mo lou itumalo, toe pau o le mea lea e faatali, toe le aumaiga o le tupe. A o lea la e poloka uma nei i le taimi lenei, ona o feutagaiga i le va faafaletupe. O lo o i ai le tulaga faapea ona e le o lagolagoina e le Malo o Samoa le faiga o le mea lea e maua ai le tupe mo Samoa. 45 tane miliona, 45 miliona tane. O le tau la ua i ai nei le credit e tasi i Ausetalia ma atunuu, e 35 tālā Ausetalia i le credit e tasi. 35 tālā Ausetalia. Ae fia foi le tatou credit le 45 miliona. 45 miliona. O lona uiga 45 miliona faatele i le 35 tālā Ausetalia i le credit e tasi. O le tupe lena lea e tatau ona tatou maua. Tupe lena lea e tatau ona tatou maua. A calculate nei, 1.5 piliona Australia. We're talking about Australian dollars. E le i faaliliua faa-Samoa. E le i faaliliua faa-Samoa. A faaliliu loa la faa-Samoa, o le tupe lena. O lea tatou te nofonofo ai e leai ma se mea o faia i ai. O le tasi la lena vaega o tupe fou lea e silasila i ai le vaega. O le tasi lea vaega e taunuu loa i totonu le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Faamaea uma loa tapenaga o nisi faiga faavae po o nisi aiaiga po o nisi mea e tatou te o ai e claim le 45 miliona lea. Tane. Ne i te i ua claim atu, e le iloa po ua uma ona claim e O le mea lena, a tatou le o e fai, tatou te le iloa po o le a le mea lea ua oo i ai. A lea ua tapena le faigamalo a le FAST, e o atu loa i totonu, tapena loa le faigamalo e o e tapena le mea lea. Ae manatua, o le tele o eleele tau Samoa, eleele faaleaganuu. E pule lava la itumalo i a latou vaega eleele i la latou vaomatua. O lona uiga o au ma lou itumalo, e le aiaina e le Malo le eleele o lou itumalo, leaga o eleele o lou itumalo. O lona uiga e tatau ona vaevae po o le a le vaega tonu a lea itumalo ma lea itumalo. Ioe, a foi leaga lea ua uma ona fua vavao. O au ia ua uma ona tapena lou itumalo, ua uma ona ioe Fagaee, Sasina, le Tui ma Opo. Ua uma ona matou talanoa, ua faamalamalama uma i ai, o le tatou poloketi lea o le ea, e leai ni tuaoi i luga o luga o le ea, ona o lalo lea e faatuaoi ai matou ma Asau ma Faletagaloa ma atunuu i luga o le mauga. A lea ua uma ona tapena le matou faiga tuaoi, matou te iloa ai le matou kasa lea e maua i tausaga uma. Ona alo lea, o le tupe la lena, e sau sao lava i lima o le itumalo, lea matou te faatali ai. Ae o le atunuu atoa, e 45 miliona tane. Miliona tane. Lea la e tapena ai, tasi la lea tupe fou. Leaga e i ai eleele ia i tu o eleele o le Malo. Na e tou silafia tele eleele lisi ma eleele ia e tau eleele a le Malo. O mea la na, e claim mai e le Malo i lalo o eleele a le Malo ma maua le tupe a le Malo. Ae manatua foi o lisi uma lea e tapena ai tupe ia, e maua le pasene a le Malo i lalo o le tupe lea, 5%. Manatua o le Malo e tapena aiaiga faale-tulafono i le va faafeagai ai e fesoasoani ina ia malu eleele faaleaganuu pe a faapea e fai ni tulaga faapea i le va ma le Malo Aufaatasi ia ma latou o kamupani tetele ia mai fafo. O lea latou te omai e faatau atu le credit a Samoa mo latou. O le tupe la lea Apulu, ua leva ona taatia ae le faia ona e a, e le o au le malamalama i le tapenaga o le mea lea. Ua uma ona tapena. Ua uma foi ona omai ia agents eseese e omai e latou te faatalanoa. Ma le alu faatalanoaga i le taimi lenei. A lea tatou te talanoa i auala e saili ai tupe fou e faatupe ai le anavatau a le FAST lea ua uma ona faalauiloa. E i ai se isi vaega e ese mai ai i le Ioe. kasa kaponi lea? E tele, e tele, e tele vaega lea ua uma ona ou fai atu foi i tulaga faafetauaiga i luga o le maketi. Fetuunaiga ma le sailiga o tupe fou i le atunuu. O le tatou stock exchange lava lea e pisapisa mai ai o fai faamea o faiga e fai ai tupe eleelea. Tupe eleelea. Silasila Apulu, e ala ona saoasaoa ma maualuga le tamaoaiga Singapore, Dubai, Hong Kong, o faafetauaiga i luga o le maketi, trading shares on the market. O le mea share uma i ai le lalolagi atoa i faiga pisinisi ma mea uma, e manuia ai ma tatou pisinisi local lea e taumafai. A omai tagata mai fafo ae omai vaai i se mea e mafai ona share ma tatou local companies, na tuu lea i luga o le maketi, e omai le lalolagi e faatau share e maua ai tupe e atinae ai pisinisi i Samoa. Mafai la ona oo sau saunoaga i ona o lea ai ua e foi nisi faalauiloa isi Vaega Faaupufai, pei na osofai mai ai le vaega lea faapea o tupe eleelea lea o le a sao mai i totonu O le a le sefe ma le puipuiga o le tatou atunuu e tatau ona fai i le vaega lea. Ona o lea e matau atu pei ona e saunoa, o lo o faatino i Singapore, o Hong Kong, o isi atunuu lea o lo o saosaoa le tamaoaiga ma le tuputupu. O le a le mea o le a mafai e Amerika ona fai le stock exchange ae le mafai e tatou? O le a le mea ua mafua ai ona mafai e Dubai ma Singapore, o i ai ni mea solitulafono ua tatou vaai ai i atunuu na? Na pau lava le mea la e i ai o le alu i luga o le latou tamaoaiga. Ae le faapea la o le a tatou mulimulitai, e fai tatou Tulafono e puipui ai tatou. E le faapea o le a tuutalaloa i le popolega lea fai mai e omai lava tagata solitulafono ma omai. O la e i ai le avanoa e fai ai suesuega ma screen lelei tagata, fai due diligence po o ai lea kamupani ma ai lea kamupani ma ai lea kamupani. Ua uma ona tatou faia. O le a le tatou tulaga i le tatou investment foi lea i le tagata e sau e fai lana galuega $4 miliona i inei ae maua lona sitiseni i inei? Ave le passport. Na fai muamua suesuega ina ia mautu o tagata ia e omai o tagata investor moi, e lelei lo latou background, e le o ni tagata faatago i mea sese po o tagata fualaau faasaina ma le mea lea e popole ai. E i ai auala e puipui ai barriers mo Samoa. O le a la le tulaga o i ai lena mea? Nei se investment na sau i lalo o lena Tulafono a tatou? 12, 14 tausaga o poloka kamupani i inei. Aisea? E mumusu le Central Bank, mumusu ma isi sa i le Treasury, e tapena faiga fou ia lea tatou te talanoa atu ai. O lea ua i tatou i le lalolagi o faiga fou i le sailiga o tupe fou, digital economy. E saili ai mea tatou te le toe augani ai, e mamafa le avega i luga o tagata i lafoga ma tiute. Ae faamama le avega, saili vaega fou e maua ai tupe fou. A o le puipuiga ia, se puipui e tatou, tatou. Tatau ona fai e tatou Tulafono. O ai, lea faapea mai nei, o le augani e aumai mea i leaga ai le atunuu. Oi o le manatu ea, o le a le manatu o tatou? O ai e le manumanu ia Samoa? E le o tatou uma le i nei. O le manatu tatou te mananao e aumai mea ia ia leaga ai le atunuu. E tasi lava le augani, ia maua laasaga fou, atinae fou, ae maua ai le manuia fou o le atunuu. O lea la uma le olaga Apulu, o tatou alu, o le a le mea soo, sii GST. Tiute lava ma le... Sii tiute. O le mea lea e lua. Ioe, GST, tiute, ia ma lafoga e tasi. Ona alo lea, e le gafataulimaina. A o le a le mea la ua i ai Amerika? O le a le mea la ua i ai isi atunuu o lo o lelei le latou tamaoaiga? O mea ia, e se fai ia Singapore. Tasi lava le mea la e maua ai le tupe a Singapore, o le financial institution lea. Faafetauaiga i luga o stock market ma mea o tulaga financial centres i totonu o le atu Asia. O le a tatou nofonofo pea la la ua agai mai tagata e fia omai e faalelei faletalimalo, faalelei vaalele, faalelei le auina atu o oloa i fafo, faalelei fale gaosi mea. Lea tatou te pisa i le fale gaosi moa lea tatou te mananao e fai. O ituaiga atinae na Apulu, na ona omai lava o tagata partner, fai le faiga paaga ma tatou tagata i inei, tuu i luga o le maketi, felelei mai le lalolagi faatau share. Faapena foi le tatou vaalele. O le faiga saoga lena le tatou vaalele. Na ona fai lava tuu share o le tatou vaalele i luga o le stock market, e omai Samoa la i le lalolagi atoa faatau share. Ona tatou iloa loa laia e matua lelei le atinaeina, e le toe i ai ni aitalafu, a ia sao lona faagaoioiga. O lea ua taua le vaalele, se tasi lea o atinae o lea ua leva ona naunau ai le tatou atunuu, o lea foi e fua atu i le finagalo na faaalia i le taimi o faalauiloa na taamilo ai i le atunuu. E fiafia, o la ua fiafia o lea ua tau atu latou e amata le vaalele. A o lea foi na ta talanoa ananafi pei o le faiga faavae a le FAST, o le faiga paaga, o le partnership. Lona uiga e le toe alu toatasi le Malo, a o lea ua matau atu lea ua e taua, o le a tatala le avanoa mo tatou tagata foi lea e mafai ona fia omai e aumai o latou sea i totonu o atinae, aemaise lava pei o le atinae lea o le vaalele pei ona e faamatalaina. Pei e ese la le faiga lea mai le tulaga lea sa faatino muamua ai a tatou atinae ia na faaletonu, tai pei o le vaalele, lea avea le vaalele ma faataitaiga. Lea ua e vaai nei, o lea na tau faauluulu mai le mea lea o le MPE, ae le o lelei lava ona fai. O le itutino o le Malo e fai pisinisi. O i tonu lava e mafai ai ona faatuputeleina le mea lea. I le i le vaa, la le i le vaa. La i le vaa lalo, la i le vaa lele. EPC. EPC, tatou SROS, le esetete tausi, le suā, le vai. Ioe, o itutino la ia fai pisinisi o le Malo, e omai tagata e aafia uma ai faiga paaga e le na o le Malo. O le faiga paaga lea unai. Pei ona talatalanoa, 500,000 Samoa la i fafo. A finagalo uma le 500,000 na e tai 500 o le tagata e aumai e amata ai le faiga paaga lea. E fia le tupe e maua i le tausaga? Tele le tupe e amata ai. Ioe, ae tatau la ona tapena lelei ina ia manuia le tagata e ona le 500 lea e sau e invest i inei. It's all about investment. A o le faiga e fai ai, o le faiga paaga. Your share is your partnership support i totonu o se atinae. Ona alo lea, ona le pine lea na manuia le atinae, ua tele lima ua agai e faatu, ae lelei ai foi ma le manuia o le tagata o lea e i ai ona share i le lagolagoina o se atinae e fai. Ua vaai lea ia tatou le maketi. Ua silasila i pusamoa lea ta te talanoa ai Apulu. Ta talanoa le falemoa lea te pisapisa ai. E 60 i le 70 container, 40 futu i le masina o lea e taumamafa ai le atunuu. Ua e silasila la le tupe o lea e alu i fafo. Faafefea pe a fai le tatou falemoa e faatau uma ia Samoa le moa lea. E le toe mai ni. E le toe aumaia ni moa i fafo ae tatou taumamafa i le ono se e tatau na tatou tulia ia mafai na tatou faia le 60 container le masina, 40 futu. La le tupe lea e alu i fafo e faatau mai pusa moa lea tatou taumamafa. O le faataitaiga lata mai lava lena. Tuifo le isi itu, a fai e ova le tatou manufacturing o le moa, la i Tutuila, la i Toelau, la i Tonga, la i Niue. Leaga e le o i ai se fale gaosi moa tele i le Pasefika. O Fiti, la ua fai e latou le latou moa ia fafaga ai na o latou. E 95% o le moa felesi a Fiti e fafaga i Fiti. Aua e vaai a tatou, 100% le moa lea e aumai ia tatou, le 6 miliona moa, e 6 miliona moa le tausaga atoa, e fafaga mai fafo. Faatau mai fafo. Faatau mai fafo. O le ata vaaia lena, ua tatau ona tatou tilotilo i atinae. A o le a le fua tele sau i tua Apulu, tele le tamaoaiga fou o Samoa mai ai. Tele galuega fou o le a maua mai ai, ma faaulala'i le taumafa i le atunuu. Export e matautia. Leaga foi o mea e le uma ona tatou taumamafa i nei. Tutuila lea e lata mai. Faatau i fafo. O le mea lava e tasi foi lea i Tutuila ma Manua. E oka mai foi latou pusamoa i le mea lea. Ae aumai le tatou aufaipisinisi i latou lea e oka mai container nei. Omai e tuufaatasi, fai le kamupani lelei, fai le auala e nofo i ai le tupe. Aua o fuainumera ia ou te manatuaina ua e saunoa nei i le tulaga lea o oloa faatau mai ma tatou oloa ia e ave i fafo. Pe na o le 112 miliona i le tatou oloa lea e ave i fafo. A o le oloa la lea e sau i fafo i totonu, e 1.2 piliona tala i le tausaga. Matua, matua tele lava O le le va. galuega, le galuega lena lea sa fai i le 20, 30 tausaga talu ai. Ua tatou ola faalagolago i le import. Leai ma se tatou export tatou toe avea. Tape uma mea tatou te lelei ai. Ae tatou olo tatou ola faalagolago i le meaai lea e sau mai fafo. Faalagolago le falaoamata, faalagolago le alaisa, faalagolago le ago o manufasi. Ia lea la ua tatou o nei. A o le a le tatou atinae, e leai se mea. La ua o atu tatou tagata i inei faigaluega i falefasi manu i fafo. O le a mea e le fai ai tatou falefasi manu i inei? Ua e atinae isi atunuu ae. O le tala lena. La ua o tau apo Niu Sila ma Ausetalia i le tupe vave mo le taimi lenei. La mea le omai nonofo e matua fai tatou faatoaga koko, matua fai tatou faatoaga moli, tatou toe toe toto le niu. A tatou le faia le taimi lenei, Apulu, e tutupu mai tatou fanau o le lumanai, e o lava le mea tasi, dependent, ola faalagolago. A lea ua e taua le tulaga lea o tatou fanau ia e o i fafo. E i ai foi tagata o lou aiga o la na uma le 6 masina toe alu. O fesili atu ai po o le a lana galuega e fai. O e-cans, tai pei o tatou le tau. Fai mai e faigaluega i le togafai. O le a lau galuega e fai i le togafai? Fai mai o au ou te alu atu ou tu ia na faa Sala. Na sala lea o le o le aufai. A o ia e amoa i o i le mea lea e faamautu i ai. Fai atu, o le a ua e alu e amo aofai i Cairns i Australia, ae le i faia muamua sau togafai i inei. E foi ai la le tala i le tulaga lea e te saunoa i ai, o lea ia tatou le manuia lea tatou te nonofo ma tatou, a ua tatou le faia. A o le faitioga la lea o lo o aumai, lea foi e aumai i isi itu, se ave le saolotoga i tagata. A leai se mea i inei, a la e fia o i fafo. Ia, ae pei la o lea ua ofa atu nei e le Vaega Faaupufai le FAST, lea o le a maua sina seleni e amata ai se atinae i inei. Pei o le eseesega lena. O mamata ananafi i le Facebook, na matuai saofai le isi tinā, matuai lagona lona agaga faagaeetia i le alaiga o ana puiufi. Ioe, e sau le isi puiufi pe se alofi i lima, sau le isi puiufi pe se alofi i se vao se povi. Matuai lagona lona faagaeetia i le alaiga o ana ufi. What a way to present. Ae liliu atu loa i le togapi. Ioe, e liliu ane i le toga tutama, mai o le masina lea, fua kama ia, sue le kālā, le upu lena, sue le tālā. Liliu ane i le papuaa, ia, ave kama ia e fua, sue le kālā. A o nei le taeao, ou vaai atu, ia ua amata ona alu ifo le isi toeaina e tasei lona maumau. Tasei le faiga lea. Le olaga lena a Apulu, lea tatou te tulimatai nei. Tatou toe foi i ina. O le ola le faalagolago. E a o le mea lea e tau mai nei, ia, o le tulaga o le mea foi lea, tu le laulau piliaki. Ia, ma le koiga foi o le saofai i le mu i le maketi ma le kagoaava. Ia, ma le saofai i le polokiko kiki e pasi. O le olaga lena le pepese ai le aualii ia, e foi ai tatou tagata. A o le taimi lenei, o le taimi o le osiga taulaga. Tatou o e toe osi le taulaga mo le atunuu ina ia manuia. A o le mea lava ia, ia, lea o le a tatou mataitu, o latou pito i sili na tomumumu i le taimi lenei, o le au le tagolima na e le o e fai ni mea mo latou aiga. E pisa mai le tau o le soifuaga, taugata le tau o le soifuaga. Ioe, le isi alii lea ua nofo ma lau le matitiva o Savaii. E fai atu le seasea alu i Savaii, ma le le foi le iloa foi se maumaga i Savaii ae alu pisa. E na nofo loa lea ma lalau ai fua o le vaaiga i Savaii e matitiva. Afai la o lona aiga la e matitiva, matitiva ai pea lona aiga. Ae aua le taua mai fua faalauaitele, o la e manuia matou aiga. Ia la ua faaiuiu le ta taimi le o vaega lona fa lenei o le ta talanoaga, lau Afioga i le Laauli a le Malietoa. Ae ua pei ua sefe nisi mea mo le ta soga taeao. Ou te iloa ua talafeagai foi o lea ua ona ou faailoa mai o lea ua faaiuiu le taimi mo le ta faaopoopoga i lenei foi aso. Ae momoli atu le agaga faafetai tele, talosia ia aoga le ta faasoa mo le atunuu foi o lo o maimoa mai. Faafetai. Si mea mulimuli lava le Apulu o le tulaga o le ana lea sa logo mai o le tatou dialysis machine. O lea ua fai mai ua saunoa mai le la itu latou te omai loa i totonu vaai fua uma ia o le a le toe totogia ni lau faamamatoto. Lau faamamatoto. Manatua Apulu, o le tatou mau, o le aveesea atoa e le toe i ai se faamamatoto i le atunuu. Le amata mai ai tatou polokalame nei mai le muamua o le soifua. Puipuiga o le soifua o le tamaitiiti. Puipuiga o le soifua maloloina. Lona lua, o lea ua uma ona folafola e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e vaai fua fomai, talafua vai. O le laasaga foi lena lea la o i ai le faamamatoto. Faamamatoto. Ioe. O le a silasila i ai le Vaega Faaupufai pe a oo i totonu, ona fai ai lea o le faaiuga mautu. A faapea e le toe i ai se totogi mo latou o le a faamama pea toto i Samoa nei, ma taumafai e faaitiitia le tulaga i le mea lea, i faalaitiiti le lisi o latou e o i luga o le masini. E ala le faalaitiiti, o le fai o fesoasoani ma tulaga o fautuaga ina ia faaitiitia le agaga e maua i faamai ia. A faapea la lea ua fuafua e fai le faamanuiaga mo latou uma Samoa, le gasegase le gasegase lea i Samoa nei, ou te talitonu, fai Samoa uma. Aua le faapitoa na o Samoa lea i inei. A faapea la fai fua ia i latou o lo o faamama toto i Samoa nei, faapena foi ona tatala le avanoa i Samoa uma la i atunuu mamao. A o le a mataitu lelei e le tatou vaega, o tatou e le pao ma oso. Se i vaai lelei. Ae tatou mataitu lelei le auala e faatino lelei ai le mataupu lea. Ae ua uma ona ave i luma o le tatou Laulau-a-Fono, o lea ua aumai le latou ioega ma le taunuuga, o le a mataitu lelei le auala e faatino ai le mea lea, ae le faia la na o Samoa nei. Afai e faatino le faifua o le tatou vaaiga o tagata faamamatoto i Samoa, e tatau foi ona mafai ona faamama toto o tatou citizen i Samoa lea e malaga mai fafo. Se i vanaga tagatanuu ese. Tagata la na e tatau na fai le fee mo latou. A o Samoa ia, po o Samoa nei ma atunuu mamao, e tatau ona fai fua uma. Ia, aua pei o le finagalo lena o lea foi na faaalia i le isi taimi e faapea e i ai nai toeaiina ma loomatutua e fia omai e asiasi mai, ae popole la i le itu lea, muamua e le avanoa le masini ia po o le e tilotilo foi la i le tau e faatino ai le togafitiga lea i totonu o Samoa nei. O lea ua mataitu le tatou Komiti, la ua o e vailiili le tulaga, it's under review now. Ma o le faamoemoe, a faapea o le tulaga lena e i ai, o le tulaga lava lena la i ai. A o le upu lea na aumai, afai e fai loa, fai uma Samoa nei ma Samoa i atunuu mamao. Faamaonia o le tagata la e sau o le citizen i Samoa. Na te taofia ia le passport Samoa. Ia, faafetai i lau Afioga mo le ta faasoa foi i lenei foi aso. Ia, o le faamoemoe, ia, faapaaveloa le ta talanoaga i le aso a taeao pe a aulia atu, ia, a o loma ai le faiga filifiliga a le tatou atunuu i le vaiaso fou. Ia, faafetai Apulu, faafetai foi i le tatou polokalame o le Lavasina. Ia, lau faafofoga mai foi Samoa, e lelei lava le malamalama i mea uma, leaga o lea lava ua uma ona taamilo le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Peitai, ia i ai nai galu osovale na ua toe amata ona toe oo atu i totonu o itumalo. Ua uma le faatasi, a o lea ua faalua ea pe ua faatolu road show i le itumalo e tasi. Ia, pe faalima foi, a. Ia ui o lea, ia, na ona tatalogo atu lava Masefau, paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia e silafia ma e malamalama lelei i faatulagana, pei lava ona fai atu, e umi le tatou savaliga, seiloga lava e valaau le Atua. A ia taunuu le taunuuga lena, sa i ai le tapenaga o lea laasaga ma lea laasaga, ae pule le Atua i le tatou ola. Faafetai le maimoa mai lenei aso, se upu foi ua le tautamalii ia lafo i fogavaa tele. Ae manuia, manuia faamoemoega, taupulega foi o lenei aso, ae atoa foi ma le tatou folifoli atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia manuteleina lau faasausauga Samoa, Samoa nei ma atunuu mamao. Soifua ia ma ia manuia. Ia, o le faaiuga lena o le vaega lona fa lenei o nei faaopoopoga faapitoa o le lavasiga, faasolosolo atu ai nai faasoa ma le taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O le agaga autu e pei ona saunoa le Susuga i le Laauli a le Malietoa, ia malamalama le tatou atunuu. Tele foi ia finagalo o lo o faaalia mai isi Vaega Faaupufai, ae o le mau lea o lo o avatu ma faamalamalama atu a le FAST, ia lea o lo o taumafai ai e faasoa atu i le tatou atunuu. Faamoemoe taumau atu foi le isi sooga i le aso a taeao ma le tatou polokalame o le a sosoo ai nei. Ia, e pei ona fai mai si toeaina lea mai Savaii, a tatou toe feiloai, o tala na o si o matou motu i lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia. Faasoifua.